pek sevinerim görmää, açan gagauzlar giderlär üürenmää başka erlerä, hem dä işlemää ölä erlerdä, neredä onnar kendileri dä büüyerlär. Taa çok bu dünneyi göreräk. O gagauz kalarak bu dünnä insanı da olsun, şindiki modern yaşamakta hem uygunnuk olsun, kendi canında duysun, kendisinnän, başka insannarlan hem yaradıcıylan. Biz şindi bulunêrız ölä bir momentta, ani savaşêrız kurmaa, yaratmaa te bu maanayı. Taa ileri insannar o kadar adan düşünmärdi bu işi. İnsan küüdä yaşardı. Hayvanı var, inää, kuzuları var. Yaşêêr, aylesi, uşakları. Bu maana. Uşak büütmää, büük günah yapmamaa, yavaş-yavaş te ölä yaşamaa geçsin. Ama şindi bizdä, bak, diişiler vakıtlar. Bizdä zor soruşlar, ekzistenţial soruşlar olêr. Biz, insan tabiattan koparlanêr, hayvancılıklan taa zanaatlanêr, taa çok başka insannan bilä işleer. Dooru. Dünnä karışêr, biz başlêêrız gezmää orayı-burayı. Da biz etişeriz en zor momenta. Ya gagauzlar bulaceklar maana, neçin gagauz olmaa, ya da biz başka halklardan maana alacez, başka filosofiyalardan, başka insannardan. Da alıp başkasından maana, biz olacez nicä onnar yavaş-yavaş.